Кхо вахархо велла дийнахь-буса, 283 цомгуш хилла Къилбаседа Кавказехь. Оьрсийчоьнан уьнан дуьхьало ечу оперативан штабан хаамца, коронавирусах велла Дагестанехь ши стаг, цхьаъ Нохчийчохь. Къилбаседа Кавказехь пандемин муьрехь верриг велларг ву 879 вахархо. Дийнахь-буса а, юьхьанца дуьйна а цомгуш хиллачийн терахьашлахь тоьллачу хьолехь лору официало Нохчийчоь. Цигахь дийнахь-буса исс стаг бен ца хилла боху цомгуш, ткъа юьхьанца дуьйна схьа 1800. Ала деза, Оьрсийчоьнан юкъарчу штабан информаци дукха хьолехь йогӀуш ца хуьлу регионашкахь бакъалла долчу хьолаца. Хьаькамаша иза дузу Москвахь а, меттигашкахь а цомгушчийн зер кеп-кепара дӀахьош хиларца. ХӀокху шеран хьалхарчу ялх баттахь Оьрсийчохь уггаре а кӀезиг зуламаш дина мохк бу Къилбаседа ХӀирийчоь, цул тӀаьхьа йогӀу Нохчийчоь, кхоалгӀачу меттехь ю Тыва, ЙоьалгӀа Адыгей. Статистика иштта гайтина Оьрсийчоьнан чоьхьарчу гӀуллакхийн министралло. Ткъа зуламаш дар марсадаьлла массанхьачул дукха Новгородехь, Смоленскехь, кхуьуш ду и хьал Чукоткехь, Ивановахь, ГӀалгӀайчохь. Хьалхо ГӀалгӀайчоьнан куьйгалхочо Калиматов Махьмуд-Ӏелас Къилбаседа Кавказехь зуламаш дечу меттигех уггаре дикачу хьолехь ю бохура ГӀалгӀайчоь. Ткъа Нохчийчоь, ГӀалмакхойчоь, Адыгей Оьрсийчоьнан инарла прокуратурин векало Куренной Александр дӀадаханчу Ӏай бохура уггаре дукха зуламаш ден меттигаш. ГӀалгӀайчоьнан лакхарчу кхело шен сацамца дихкина гӀалгӀайн къоман цхьааллин комитетана болх бан. Оцу юкъараллин декъа богӀура Нохчийчоьнца къастийначу гӀалгӀайн дозанна реза боцу жигархой. Кхушара Ӏай мехкан прокурора арз хьажийра кхеле гӀалгӀайн къоман цхьааллин комитет дӀакъовлар доьхуш. Дозанна реза боцчу ГӀалгӀайчоьнан бахархоша Магасехь гулам хӀоттийра стохка. Протестхой летара шаьш дӀасалахка еанчу полицех. Лийцира хӀетахь ГӀалгӀайчоьнан къоман цхьааллин комитетан дукхахболу хьалханчаш.